Rukun sè nomer empa', ka'dinto maca Fatihah. Èsebbhuttaghi sareng Syekh Nawawi, "Hifdzan au talqinan au nadharan fil mushaf." Pokok intina maca, baik secara hafalan otabâ secara ètalqin, èbâca'aghi dâri luar solat bi' orèng laèn, otabâ nyèllèng dâ' Qur'an, au nahwa dzalik, walau biwasitati sirajin liman fi dzulmah. Wajib maos Fatihah, baik solat sirri otabâ solat sè jahri, solat sè lo' ranyèng otabâ solat sè ranyèng, baik imam otabâ makmum, baik kadhibi' otabâ jemaah, karena berdasarkan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La sholata liman la yaqra' bi Fatihatil Kitab." Tadâ' bhâjâng bagi orèng sè ta' maca Fatihatul Kitab. Sehingga maos Fatihah ka'dinto termasuk rukun sè ta' kennèng èdina'aghi sareng sèra bhâi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shalla sholatan lam yaqra' fiha bi ummil Qur'an fahiya khidaj, fahiya khidaj, ay ghairu tamam." Biyasana bâdâ perkhilafan antara ulama, apakah makmum sè noro' imam sè ka'dimma makmum ka'dinto masbuk, kemudian imamma ampon la OTW toron, OTW napa, ruku', sedangkan sè makmum ghi' lo' lastarè maca Fatihah. Nah, ka'dinto jumhur ulama Syafi'iyah mengatakan pakon wajib pamarè Fatihana. Sebagian bhunten, karena Fatihana makmum ètangghung sareng imam kalabân syarat makmum maca sabisana. Makmum maca sabisana. Tapi menurut mazhab Hanafi, Fatihah ka'dinto bukan rukun, akan tetapi sunnatta solat. Saèngghâna èngghi orèng-orèng awam sè lo' maca Fatihah èngghi ampon. Èngghi bâlâi sakalè, tako' èbâlâi dhâggi', "Dhu, cè' malarat bhâjâng, rabu sè abhâjângnga." Nah, ka'dinto kan berarti mèlèi Fatihah, maèlang bhâjâng. Nah, berarti ka'dinto. Dhâddhi, pokok bâktona ajhâr ka'dinto èngghi intina teppa' neng è madrasah, teppa' bâdâ è ma-roma, teppa' nang-tennang. Mon ngajhârin è dâlem kabâdâ'ân sè lo' teppa' ka'dinto tako' hasèlla sajân budhu. Ya. Nah, ka'dinto perkhilafan neng è mazhab-mazhab bainal ulama. Sè palèng penting è dâlem maos Fatihah ka'dinto èsebbhuttaghi jhughân sareng Syekh Nawawi, è dâlem lanjutan hadis ghellâ', pasèra orèng sè asolat ta' maca Fatihah, maka solatta ka'dinto ta' samporna. Maka ètanya'aghi dâ' Abu Hurairah, "Annaha takunu wara'al imam?" Orèng ka'dinto Fatihana bâdâ neng budina imam, faqala, "Iqra' biha fi nafsik." Ya torot baca dhibi', baca kèya, makè bâdâ è budina imam. Karena Abu Hurairah adalil, "Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, qala Allahu ta'ala, qasamtus sholata baini wa baina 'abdi nisfain." Engko', dhâbuna Ghustè Allah, engko' abâgi sorat Fatihah antara engko' bân antara tang kabulâ èbâgi dhâddhi duwâ'. "Wa li 'abdi ma sa'al," bân ghâbây tang kabulâ apa'a bhâi sè èpènta. "Fa idza qalal 'abdu," ketika tang kabulâ ngoca' otabâ dâpa' maca "Alhamdulillahi rabbil alamin," qala Allahu, "Hamidani 'abdi." Maka setiap orèng sè maca dâpa' "Alhamdulillahi rabbil alamin," Ghustè Allah ajâwâb, "Hamidani 'abdi," tang kabulâ mojhi engko'. Biyasana aserro ka engko', tapè satèya mè' pas mojhi. Padahal ta' niat mojhi, kèng niat maca Fatihah. Tapè sè ècatet bi' Ghustè Allah, nèka lafat sè kalowar, karena urusan kalamullah. Mon urusan kalamullah ka'dinto lo' parlo niat. Mangkana orèng maca Qur'an lo' parlo, "Nawaitu an aqra'al Qur'an lillahi ta'ala," ta' parlo. Karena kalamullah ka'dinto mestè laèn kalabân kalam-kalam sè laèn. Dhâddhi ta' parlo niat. Maka ketika maca "Alhamdulillahi rabbil alamin," langsung Ghustè Allah ajâwâb, "Tang kabulâ mojhi engko'." "Wa idza qala Ar-Rahmanir Rahim," ketika tang kabulâ dâpa' dâ' kalimat Ar-Rahmanir Rahim, Qala Allah, maka Ghustè Allah adhâbu, "Atsna alayya abdi." Ngalem dâ' engko' tang kabulâ. Tang kabulâ teppa' ngalem dâ' engko'. Wa idza qala maliki yaumiddin. Ketika tang kabulâ dâpa' dâ' bacaan maliki yaumiddin, maka Ghustè Allah ajâwâb, "Majjadani abdi." Tang kabulâ ngagungngaghi engko'. Karena maliki yaumiddin ka'dinto konteksnya tentang neng è kabâdâ'ân hari kiamat, sè è ka'dimma neng hari kiamat ka'dinto tadâ' satu pun manossa sè ngeklaim napa'a bhâi sè bâdâ è adâ'na, padahal bhumèna padâ. Dhâddhi, akhèrat ka'dinto sareng dhunnya samangkèn èstona bhumèna padâ, tempaddhâ padâ, cuman kabâdâ'ânna sè laèn. Maka dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, bahwasanya, "Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat." Arè kiamat ka'dinto dâ' remma arè sè è ka'dimma bhumè èghântè kalabân bhumè sè laèn kalabân lambâ'. Artèna bhumèna padâ, cuman bentuknya sè laèn. Tempaddhâ padâ, cuman bentu'na sè laèn. Langngè'na padâ, cuman èobâ. Mon samangkèn langngè'na bisa èkacella' ka attas, tapè paghi' mon neng arè kiamat, langngè'na ka'dinto sajân jhâu polè. Aponapa? Sebab ketika ancora dhunnya, nèka dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Idzas sama'un syaqqat, idzas sama'un fatarat," dan seterusnya. Dhâddhi langngè' èpapecca, langngè' èpaancor. Tojjhuna malè napa? Malè dhunnya ka'dinto lo' èalangèn kalabân langngè'-langngè' sè jumlana pètto'. Langsung tembus dâ' arsy, langsung tembus ka sowarghâ. Nah, sehingga orèng maso' sowarghâ ka'dinto, èstona bhumèna èpangabbher. Bhumèna èpangabbher terros sampè' dâ' langngè' nomer pètto', menembus langit yang ketujuh. Nah, maka mon pas sampè' ghâggâr dâri bhumè sè èpangabbher ka'dinto, jelas ghâggâr dâ' naraka. Sehingga naraka ka'dinto bânnè neng bhumè, tapè neng tempat salaènna bhumè. Tempat salaènna bhumè. Dhâddhi bhumèna padâ, Padang Mahsyar ka'dinto. Pusat Padang Mahsyar, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, itu adalah bâdâ neng daerah Syam. Dhâddhi bâdâ neng daerah Syam. "Wa hunaka husyiran nas," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Wa fi Syami husyiran nas." Neng è tanah Syam, nèka manusia digiring. Nah, mangkana sè bâdâ neng Madhurâ, sè entara ka Syam jhâu, kan. Ajhâlân paghi' kènto. Dhâddhi bhumèna padâ, tempaddhâ padâ, cuman bentuknya sè laèn. Dâ' remma, mon mangkèn tanana èngghi bâdâ sè abârna mèra, bâdâ sè abârna coklat, bâdâ sè macem-macem. Mon paghi' tanana ka'dinto abârna silver, bâdâ sè abârna potè, nah, ka'dinto. Dhâddhi lebbi ghâghâ polè. Mata'arèna lebbi semma'. Mata'arèna lebbi semma'. Nah, neng è jhâman arè kiamat ka'dinto, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala menyifati dirinya sebagai Maliki Yaumiddin, sè ngarajâèn hari kiamat, sè dhâddhi rato neng arè pembalasan. Artèna, paghi' ketika hari kiamat neng è Padang Mahsyar, orèng ka'dinto tadâ' sè ngeklaim, "Arèya tang tana, arèya tang andi', arèya tang andi'," tadâ'. Ketika neng dhunnya kan ghi' bânnya'. Masjid rèya, masjid engko' lambâ' sè abângon. Kemudian sè mellè korsè engko'. Engko' lho, engko' kabbhi. Engko' lho, engko' kabbhi mon neng dhunnya kènto. Saling klaim, saling mengakui, saling nèka, nèka, nèka. Padahal sadhâjâ ponapa sè bâdâ è dhunnya nèka namong ghâdhuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah." Pon arè bâca neng tahlil ngèn odik ngartè kan orèng. "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Namong andi'na Ghustè Allah napa'a bhâi sè bâdâ è langngè' bân napa'a bhâi sè bâdâ è bhumè. Berarti roma, walaupun kita ngeklaim andi'na kita, nèka èstona andi'na Ghustè Allah. Aèng andi'na Ghustè Allah, tana andi'na Ghustè Allah, kabbhi andi'na Ghustè Allah. Sehingga neng bhumè, neng è jhâman dhunnya, ka'dinto èstona sadhâjâ nèka ampon ghâdhuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman sayangnya manossa-manossa ka'dinto ghi' bânnya' sè ngeklaim, manossa-manossa ghi' bânnya' sè ngakonèn, manossa-manossa ghi' bânnya' sè nganggep arèya tang andi', ghi' bânnya' sè kaloppaèn jhâ' ka'dinto ghâdhuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, paghi' ketika dâpa' dâ' akhèrat, ka'dinto Ghustè Allah atanya, "Limanil mulkul yaum?" Maka kabbhi orèng ajâwâb, "Lillahil wahidil qahhar." Ding sapa mon satèya? Kabbhi bhumè sè èkennengngè bâ'eng satèya, bhumè, kan bhumèna padâ rè. Arè lambâ' tanana bâ'eng dinna', koca'na tanana bâ'eng, bhunten ka'dinto ghâdhuwânna ajunan, ya Allah. Dhâddhi, kabbhi diklarifikasi bi' manossa bahwa kabbhi tana-tana, kabbhi tempat-tempat sè toman èkennengngè ka'dinto ternyata ghâdhuwânna Ghustè Allah. Maka ketika orèng maca, "Maliki yaumiddin," nèka Ghustè Allah ajâwâb, "Majjadani abdi," oh, tang kabulâ teppa' ngagungngaghi engko' ongghuwân. Walaupun salastarèna maca nèka, ngako polè jhâ' andi' engko'. Ketika èpènta kalambhina bi' orèng, iyâ, malarat sè èberri'na, èpènta HP-na, èpènta roko', malarat. Padahal kabbhi sè bâdâ neng dhunnya nèka ghâdhuwânna Ghustè Allah. Èngghi lo' ponapa jhâ' rèng ghânto neng dhunnya bânnè neng akhèrat. Dhâggi' bhâi mon terro dhâddhiyâ wali neng akhèrat. Neng ghânto jhâ' li-wali ghâllu, èco-koco orèng, dheng-ghândhengngè orèng. Karena syarat wali ka'dinto kodhu toman èdheng-ghândhengngè orèng. Dhâbuna Kanjeng Nabi dalam sèttong hadis, dhâbuna Sayyidina Ali, "Innal karima idza tasya'u khada'tahu wa taral la'ima mujarraban la yukhda'u." Dhâbuna Sayyidina Ali, "Innal karim idza tasya'u khada'tahu." Orèng mon lambâ', orèng mon lakar tipe-tipe wali sè tipe lambâ', idza tasya'u, mon bâ'eng ngarebbhaghi, mon bâ'eng endâ', khada'tahu, cè' ghâmpangnga untuk ètipu. Dhâddhi orèng mon lambâ' nèka ghâmpang ètipu. Ngènjhâm pèssè berri', ngènjhâm pèssè berri'. Bân arè ngènjhâm pèssè berri', maka saterrossa san lebâjâna majâr lo' kèra dâteng orèng ka'dinto. Anapa polana? Orèng lambâ' ghâmpang ètipu. "Wa taral la'ima mujarraban la yukhda'u." Lamon orèng lo' patè lambâ', orèng semmo fasik nè'-sakonè', ka'dinto mujarraban, secara mujarrab pastè la yukhda'u, malarat sè èco-kocowa. Malarat sè ètipu. Dhâddhi orèng mon lo' toman ètipu sakalè nèka jangan-jangan kèng fasik, kan. Karena orèng kodhu toman ètipu sakalèyan du kalè. Karena nèka tandhâna orèng sè karim, orèng sè lambâ', orèng sè bhâghus akhlakka. Nah, nèka syarat untuk menjadi wali, nèka minimal toman ètipu sakalèyan du kalè. Kèng jhâ' li-bâli. Karena bânnè dhâddhi wali, tapè dhâddhi orèng budhu akhirnya. Jhâ' li-bâli. Mangkana dhâbuna Sayyidina Umar, "Engko' rèya karim, engko' rèya lambâ', tapè engko' lo' bisa ètipu du kalè." Mon ghi' pertama, ya bolehlah. Mon la kedua, ka'dinto la ètengnger bi' Sayyidina Umar, karena Sayyidina Umar nengngerrân orèng. Engko' rè nengngerrân bânnè polana fasik, tapè polana cerdas, dhâbuna Sayyidina Umar. Dhâddhi, bâdâ dhâbuwân, "Innal karima idza tasya'u khada'tahu wa taral la'ima mujarraban la yukhda'u." Mangkana Nabi Adam ketika bâdâ è sowarghâ, ka'dinto ghâmpang èco-koco sareng Iblis. Anapa? Karena èngghi Nabi Adam ciri-ciri orèng wali, orèng sè maadâ' Ghustè Allah, ghâmpang ètipu. Ketika neng è sowarghâ, ètipu Iblis, èkennèng, akhirnya atobhât dâ' Ghustè Allah. Ketika neng dhunnya, ètipu polè bi' Iblis, tapè lo' mempan. Malah Iblis sè ètipu sareng Nabi Adam. Nah, ka'dinto. Iblis sè èco-koco dâ' remma. Èdhâbuwâghi sareng, è dâlem kitab Tafsir Khazin. Èsebbhuttaghi Nabi Adam ka'dinto ketika dâpa' ka dhunnya, nèka èsebbhuttaghi beliau setiap aghâdhuwin pottra, setiap aghâdhuwin pottra nèka selalu sèdhâ pottrana. Lahir anak pertama, sèdhâ. Lahir polè, sèdhâ. Akhirnya sossa Nabi Adam, "Dâ' remma engko' bi' Ghustè Allah èsoro inni ja'ilun fil ardi khalifah, mon tang ana' matè to, mon engko' sampè' matè kan pas burung bâdâ manossa ka'dinto." Nah, akhirnya bingung, "Dâ' remma ya, dâ' remma ya, dâ' remma ya." Pas akhirnya tiba-tiba bâdâ orèng sè maca' soleh. Orèng maca' soleh, nah, Nabi Adam onèng, arèya Iblis ka'dinto. Akhirnya pas mèrè' nasèhat. "Bâ'en mon terro andi'â ana', engko' andi' carana." Carana dâ' remma carana? Nyamaè ana' bâ'en jiyâ Abdul Haris. Haris ka'dinto nyamana sètan ketika bâdâ neng langngè'. Dhâddhi, nyamana sètan ka'dinto Haris. Ngghi, si Haris. Ya, ingat. Nyamana sètan neng langngè' nèka Haris. Nah, dhâddhi, bi' sètan akhirnya, "Bâ'en mon terro salameddhâ ana', nyamaè Abdul Haris." Artinya kabulâna Haris, sè ka'dimma Haris nèka sètan. Akhirnya Nabi Adam, "Jhâ', lo' endâ' engko' marè co-koco lambâ' bi' bâ'en." Akhirnya, "Yo, mèlè coba." Akhirnya lahir polè sèdhâ, lahir polè sèdhâ. Nah, sampai ketiga kalinya Nabi Adam ka'dinto mentok, "Duh, dâ' remma ya engko'." Di satu sisi èpakon dhâddhi khalifah sè nerrossaghi bâdâna bhumè, sè marammè bhumè, di satu sisi tang ana' matè malolo. Di satu sisi, sètan ka'dinto mestè nipu, di sisi laèn, engko' mon lo' ngalakonè rèya, dhâggi' pas lo' bisa. Akhirnya Nabi Adam ngocol pènterra. Oh iyâ, bi' engko' tang ana' rèya mon lahir ènyamana Abdul Harith. Nyamana Abdul Harith. Sètan bhunga la. Tapè neng atèna Nabi Adam, Harith neng ka'dinto sè èkamaksud bânnè Harith nyamana sètan. Tapè Harith sifatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Ghustè Allah ka'dinto aghâdhuwi sifat Al-Harith, zat sè nombuwâghi tetombuwân, Al-Harith. Mangkana neng Al-Waqi'ah kan bâdâ, apa nyamana? "Am kuntum tahrutsun nahnu, am nahnu zari'un." Bisa neng surat Al-Waqi'ah, dhâbuna Ghustè Allah, "A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Afara'aitum ma tahrutsun? Afara'aitum ma tahrutsun? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un?" Apa bâ'ân lo' ngatèla' dâ' apapun yang kamu tumbuhkan sè bâdâ neng bhumè? "A antum tazra'unahu," apa bâ'ân sè matombu tombuwân jiyâ, "am nahnu zari'un," apa engko' sè matombu? Artèna, sifat matombu tetombuwân ka'dinto sala sèttong sifatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi Nabi Adam marèngè nyama pottrana ka'dinto kalabân nyama Abdul Haris, nèka è dâlem atèna Nabi Adam bânnè Haris sètan, tapè Harith sè merupakan sifatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ternyata ongghuwân. Ketika ènyamaè Abdul Haris, pas odi' pottra ka'dinto, pas seakan-akan sètan ka'dinto mennang, padahal neng atèna Nabi Adam, "Dâ' iyâ to' lè kennèng tipu." Padahal lo' ngakonè dâ' Harithnya nyamana sètan. Dhâddhi nyama Haris tadâ' masalah, karena èngghi nyamana Ghustè Allah ka'dinto, tenang, rejhekkè obâ, pon. Cuman èngghi bisa jadi mon teppa'na mellèng, èngghi berarti Haris sètan, mon teppa'na bhâghus, èngghi Haris nyamana Ghustè Allah. Dâ' nèka. Nah, akhirnya, Nabi Adam nèka contoh sebuah qudwah bahwasanya ètipu sakalèyan, oke, bisa èkennèng, tapè mon ètipu du kalè ka'dinto, la lo' bisa. Nah, dhâddhi, na' potona Nabi Adam jhughân kodhu saka'dinto, jhâ' sampè' tertipu malolo, tapè jhâ' toman ta' tertipu sama sakalè. Nèka tandhâna lakar belati ronggu sampèyan mon lo' toman èkennèng tipu, nèka berarti setengah fasik. Mon toman ètipu, berarti bhunten. Nah, tapè jhâ' sampè' selalu tertipu sebagaimana Nabi Adam. Lah, nèka è dâlem riwayat tafsir Khazin. Nah, walaupun lo' onèng dâ' remma nasibbhâ Abdul Haris ka'dinto, napa pas terros akaturunan polè, napa bhunten, sè jelas, Abdul Harith ka'dinto adalah anak yang sebelum Qabil dan Habil. Dhâddhi mungkin anak pertama. Dhâddhi mungkin salastarèna lahir Abdul Haris, sètan la arassa mennang, maka ètorot Siti Hawa ka'dinto hamil malolo ètorot karena la anyama, "Oh, sè penting ko' la andi' kabulâ'ân, na' potona Nabi Adam, Abdul Haris," ca'na dhibi'na sètan ka'dinto. Dhâddhi mungkin orèng mon ketika hamil, pas keguguran, hamil keguguran, otabâ hamil pas matè ana'na, hamil matè ana'na, mè' pola ka'dinto kèng èsompet sareng sètan. Mangkana kodhu bânnya'-bânnya' berlindung dari sètan, otabâ kodhu sè motipu sakonè' sètanna ka'dinto. Carana dâ' remma èngghi kodhu entar ka wali, kodhu entar ka wali, tawassul ka Nabi Adam, mè' pola èparèngè na' poto, nah, ka'dinto. Jadi dari cerita barusan, nèka banyak faedah-faedah yang bisa diambil, walaupun pottra-pottrana Nabi Adam sè masyhur ka'dinto ada 40, 20 lakè', 20 binè'. Jadi mungkin Abdul Haris ka'dinto pada akhirnya èngghi sèdhâ, pas èghântè sareng Qabil bân Habil, pas terus seterusnya neng pottra terakhirnya yaitu Syith bin Adam. Nah, sadhâjâ kita ka'dinto na' potona sè Syith ka'dinto, na' Syith ka'dinto yang ka' dhâddhi nabi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè mushaf, èparèngè mushaf. Nah, sedangkan Qabil bi' Habil bhendher andi' keturunan, cuman bisa dipastikan kita bukan keturunan dari Qabil otabâ Habil. Karena sè Habil èngghi tadâ' omor sampè' akabin, capo' èpatè'è bi' Qabil. Sedangkan sè Qabil sampè' buru, akabin buru, berketurunan, tapè kabbhi keturunanna ka'dinto lo' sampè' dâ' arè kiamat. Dhâddhi tadâ' neng è jhâmanna Nabi Nuh alaihissalam. Dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika salastarèna tufan, salastarèna banjir bandang, nèka, "Wa ja'alna dzurriyyatahu humul baqin." Na' potona Nabi Nuh to' sè dijadikan bi' Ghustè Allah sebagai orèng-orèng sè akarè sampè' arè kiamat. Artèna, selain na' potona Nabi Nuh, na' potona Habil, Qabil, bân bânnya' ana'-ana' sè odi' neng sabellunna Nabbhi Nuh, ka'dinto adâ' sè berketurunan kecuali dâri na' potona Nabbhi Nuh to'. Èngghi sè biyasa èsebbhut kissa Sam, Ham, dan Yafis. Nah, kissa. Dhâddhi aman kita lo' termasuk na' potona Habil bân Qabil. Tapè majhâdhi' kissa lo'. Majhâdhi'. Dhâddhi mon lèng-mellèng ghi' noron majhâdhi', berarti lo' noron bapa'. Nah, nèka tentang Fatihah. Setiap orèng maca Maliki Yaumiddin, maka pada saat ka'dinto Ghustè Allah adhâbu, "Majjadani abdi," ngagungngaghi dâ' engko' sapa tang kabulâ. "Wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," teppa' dâpa' "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," qal, "Hadza baini wa baina abdi, wa li abdi ma sa'al." Maka Ghustè Allah adhâbu, "Arèya antara engko' bi' tang kabulâ." Artèna, la molaè serius. Ghustè Allah mon la adhâbu, "Ini antara aku dan kamu," nèka berarti serius. Nah, mon Ghustè Allah serius, napa dhâbuna salastarèna ka'dinto? "Wa li abdi ma sa'al," mènta apa'a bhâi tang kabulâ, èberri'na bi' engko'. Nah, ternyata sè èpènta bi' kabulâna Ghustè Allah ka'dinto adalah ihdinas siratal mustaqim. Dhâddhi kodhuna ketika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nèka kan Ghustè Allah la molaè serius, mènta apa'a bhâi èberri'na. Kodhuna orèng sè cinta dunia, nèka èngghi iyyaka nasta'in, san la marè iyyaka nasta'in, "Ya Allah, parèngè pèssè sè bânnya', sè dâ' nèka, dâ' binè sè raddhin, sè norot, bân sabarang bâdâ." Tapè tadâ' orèng sè maca Fatihah ambu ghân iyyaka nasta'in. Pagghun èterrossaghi dâ' ihdinas siratal mustaqim. Saèngghâna barokana ihdinas siratal mustaqim èangghep bi' Ghustè Allah sebagai, oh, berarti tang kabulâ rèya mènta parèngè hidayah. Saèngghâna permintaan hidayah ka'dinto permintaan sè palèng tèngghi, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maka jawabanna Ghustè Allah, "Hadza li 'abdi wa li 'abdi ma sa'al." Oh, rèya sè èpènta tang kabulâ. Ya wes, arèya andi' tang kabulâ, bân tang kabulâ ollè apa sè la èpènta. Èngghi ka'dinto ollè hidayah, ollè jhâlân sè teppa', jhâlânna orèng-orèng sè èparèngè nè'mat. Pasèra orèng sè èparèngè nè'mat? Èngghi ka'dinto minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was sholihin. Jhâlânna para nabbhi, jhâlânna para rasul, jhâlânna para siddiqin, jhâlânna orèng-orèng syahid, bân jhâlânna orèng-orèng soleh. Nah, sebagaimana kita tahu, para nabbhi-nabbhina Ghustè Allah ka'dinto cem-macem bento'na. Bâdâ nabbhi sè mèskèn, bâdâ nabbhi sè èghighiri binèna, bâdâ nabbhi sè atokar bi' binèna, bâdâ nabbhi sè ana'na mellèng. Tapè bâdâ jhughân nabbhi sè soghi, Nabbhi Sulaiman. Bâdâ nabbhi sè dhâddhi rato, Nabbhi Daud. Bâdâ nabbhi sè dhâddhi menteri, Nabbhi Yusuf. Artèna, ketika orèng adu'a, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim," nèka èstona adu'a segala macam hal. Karena nyo'on dâ' Ghustè Allah parèngè abdhina bâgiyân dâri nabbhi-nabbhi sè èkasokanè ajunan. Mon lakar bâgiyân abdhina èngghi Nabbhi Ayub, èngghi berarti la bâ'-abâ'ân la bhâkal sakè'a kennèng korèng, tapè sabbhâr. Nah, san la sabbhâr, dhâggi' san la bârâs, pas dhâddhi soghi dua kali lipat, binèna abâli sajân raddhin, na' potona odi' polè, bân saterrossa. Artèna, ka'dinto sadhâjâ merupakan pèlèyan dâri Ghustè Allah sè bhâkal èparèngana dâ' sadhâjâ kabulâna Ghustè Allah sè maos Al-Fatihah. Dhâddhi Fatihah ka'dinto, dhâbuna para ulama, "Al-Fatihah miftahu kulli syai'." Surat Fatihah ka'dinto dhâddhi koncina sadhâjâ parkara. Mangkana sampèyan mon misalnya andi' hajat napa, èngghi baca Fatihah. Mangkana la bhendher ponan orèng-orèng Indonesia nèka, acara napa'a bhâi la bâdâ Fatihana kabbhi. Acara napa'a bhâi la bâdâ Fatihah. Karena sadhâjâ koncina sesuatu nèka surat Al-Fatihah. Aslina, mon hadis sè sohè, ka'dinto Yasin lima quri'a lahu. Yasin ka'dinto untuk niat apa saja nèka Yasin. Sayangnya Yasin itu terlalu lanjhâng. Dhâddhi nga' bâ'-abâ'ân ghi' la ngala' sè Fatihah malolo. Walaupun hadisnya lo' patè sohè, èngghi la ka'dinto sè èkalako bi' para ulama, èngghi ampon la alhamdulillah, la maca Fatihah. Daripada Yasin kan ghi' bânnya'. Wah, ghi' kodhu 40 kalè. Jhâreng bâdâ Fatihah sè sakalèyan. Ka'dinto Fatihah sakalèyan, tapè makna dâri Fatihah ka'dinto mènta sadhâjâ napa'a bhâi sè dialami sareng sadhâjâ para nabbhi, saèngghâna nèka menjadi pilihan hidup dâ' kita sè maca surat Fatihah. Nah, nèka maknana Al-Fatihah. Mangkana orèng abhâjâng mestè maca Fatihah, berarti mestè nyo'on hidayah dâ' Ghustè Allah. Serrèng kaulâ bahas tentang hidayah, dâremma hidayah, pèlèyan-pèlèyan hidup bisa. Tsumma in ajazal musalli anha, lazimahu qira'atu qadriha. Seumpama orèng lo' bisa maca Fatihah, maka sebagaimana maklum, maca apapun yang seukuran Fatihah, min baqiyatil Qur'an, dari ayat-ayat sè laèn sè mungkin hafal. Walau mufarraqan, walaupun ayat sèttong-sèttong. Maca tahlil padâ, teppa', karena Fatihana lo' hafal. Maca kulhu padâ la ulang du kalè. Pokok la saokoran surat Al-Fatihah. Mon lo' bisa kèya, lazimahu qira'atu qadriha min dzikrin aw du'ain. Mon lo' bisa kabbhi Qur'an, maka èngghi la kadar, pokok sekadar Fatihah, dzikran sekadar Fatihah, du'a sekadar Fatihah. Wa yajibu kaunuhu sab'ata anwa'in mithaluha fi dzikri subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Lam yakun nau'un fal jumlah sab'atu anwa', lakin qala Suwaifi wa hadhihi sittah fayudhammu ilaihal basmalah in kana yahfazuha wa illa dhamma ilaiha nau'an akhar. Nèka intina bacaan napa'a bhâi sè apal èngghi ka'dinto la sè baca. Tsumma yukarriru dzalik aw yazidu alaihi hatta yablugha qadral Fatihah. Wa du'a kadzikri wa yu'tabaru ta'alluquhu bil akhirah in urifa dzalik wa illa ata bi du'ain dunyawi. Ollè ya du'a dunyawi, Allah pèssè, ya Allah pèssè, ya Allah pèssè, ya Allah pèssè, ya Allah pèssè. Pokok sampè' sepanjang surat Fatihah. Nèka bagi orèng sè lo' onèng Fatihah sakalè. Artinya lo' kèra bâ'-abâ'ân nèka ponan. Lo' abhânta bâ'-abâ'ân nèka abhânta orèng Cèna buru maso' Islam tiba-tiba tinggal neng Madhurâ. Kan lo' bisa èbâlâi. Èbâlâna ngangghuy ca' Cèna, lo' tao orèng Madhurâ sè mabâlâna. Akhirnya èngghi ketika abhâjâng lagi empon cang cing cong, cang cing cong saka'dinto. Dhâddhi, hukum ka'dinto namong bagi orèng sè maso' Islam anyar, lo' tao ca' Arab, lo' tao tentang Islam, pas tinggal neng bânnè naghârâna sèngghâ tadâ' sè bisa mabâlâi karena tadâ' sè ngartèya. Nah. Wa yajibu an yakuna bil Arabiyyah wa in ajaza anha turjimah bi ayyi lughatin sya'a. Fa yajibu taqdimu tarjamatil muta'alliq bil akhirah ala arabiyyati ghairihi, fa in lam ya'rif ghairal muta'alliq bid dunya ata bihi wa ajza'ah. Wa minal muta'alliq bil akhirah, Allahummaghfirli warhamni wa samihni warda anni, wa minal muta'alliq bid dunya, Allahummarzuqni zawjah hasana aw wadhifah. Bodoh, bro. Tsumma in ajaza an dzalik waqafa bi qadril Fatihah. Mon lo' bisa sama sekali, pokok la neng-enneng saokoran Fatihah wujuban. Wa la yutarjamu anil Fatihah wa la an baqiyatil Qur'an idza kana badalan anha. Bi khilafit takbir indal ajzi anil Arabiyyah fa yutarjamu anhu wa la yajibu alaihi tahriku lisanihi bi khilafil akhras alladzi tara'a khirsah. Ko' la ta' osa terjemah, cokop neng-enneng bagi sè benar-benar lo' onèng sama sekali. Dhâddhi lo' osa pas terjemah segala puji bagi Allah. Sajân malarat. Bhâjâng terjemah sajân malarat. Ango'an la ca' Arab sakalè.